Rio. Pegunaman tala pu ding misterios ning sala. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume ka keni, o Banal a Espiritu, agtanganan mung sala ding pusu ding mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning kekang lugud. Itubud me ing kekang Espiritu, at malalang ing sablang nanu. At ibayu me ing mabilug a yatu. Panalangin. O Dios, a king sala ning Banal a Espiritu, tiru mu la ding pusu ding matapat keka, ilugud mu kekami king pablasan na ke sa niting mesabing Espiritu, ba ming akilala ing tapat at matulid at numabang kabang-kaba king keyang pamakitula king uli ning Kristong Ginu mi. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait king Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ing mumunang misteryo king sala, ing pangabinyag nang Ginung Jesus king ilug ning Jordan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, layun mung idala banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misterios king sala, ing pangapalyari ning Ginung Jesus king alak ning danum king kasalan king Cana, Galilea. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya dang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, layun mung idala banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misterios king sala, ing pangapahayag ning Ginung Jesus king kayarian ning Dios. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, layun mung idala banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misteryo, ing pamanaliwa na aske ning Ginung Jesus king Bunduk Tabor. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya dang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, layun mung idala banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryo, ing pangatatag ning Ginung Jesus king banal a Eukaristia king tauling apunan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalang mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalang mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalang mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalang mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalang mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalang mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalang mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami karing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, layun mung idala banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indu ning pakalulu, bie mi ampong yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampong nung mapupus na ing panlako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, bunga ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulung Santa Mariang Birhen a mayubug, ipanalangin mu kami, o sablang Santang Indu ning Dios. Ba ming apantuliran na bang na ning pengaku nang Kristong Ginu mi. Panalangin. O Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak king bie na, kamatayan at pangasubling mebie, pekiabutan nang ipagkalam kekami ing ablas king bie alang angga. Daptan mu sa king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan ming kalamnan da, layun akamtan ing pangaku ra king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, at ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kilub ning aduang Domingo, ing Nuan a Birhen Maria, kambe ring keyang anak, ing Ginu tamung Jesucristo, at ning keyang esposo i San Jose, delawan da la ding baryo ampon sitio a sasakupan ning parokya. King krusada, milablab ing debosyon, kasalpantayanan ding balang parokyanos a karelang delawan. Kaniting mal a krusada, pepakit ning mal a Indu nung pakananu ya kalapit ing Ginu tamu kekatamu. Ngeni, kaybat ning apat a banua, ilukluk taya pasibayu ing mal a larawan ning mal a Indu tamu king keyang trono, ing retablo mayor ning pisamban maragul. Talakad tamu pu ngeni ban gampanan ing pamamuklat ning retablo mayor at santuario. Kasunod ng magnitude 6.1 na lindol kahapon. Quake that hit the central Luzon plains and Apektado ay ang probinsya ng Inyang banuang 2019, migmalun ya ing lakanbalen Angeles uli ning pinsalang dulut ning metung a masikan a yun. Mesira ing pisamban. Misara la reng pasbul na, mesakit ya ing pisamban. Kaybat ning mapilan a bulan, mibusni lang pasibayu ring keyang pasbul. Dapot menyapak yang dakal a bakal a susuporta ban e ya miragsa. Kilub ning apat a banua, miyayaliwang paralan ing kekatamung depatan. Minuna tayang lerinan ing matuang pader a yari king batu. Pelitan ta la ring mesira at bigbakan la reng konkretung palitada. Ban kanita, makapangisnawa la reng batu at e la malaso kilub. Iti ayari tamu ngan king alus atlung banua. King upaya at pamanantabe ning Ginu, ngening banua, akumpletu taya ing pamipatibe king istruktura ning pisamban. Ginamit tamung carbon fiber at menalakad tamung bayung posti. Pepatutu da ring kekatamung eksperto a matibe ne ing pisamban migit king sadya. At iti makasadya yang marap king nanuman kalamidad king daratang a panaun. Tune pin, mapamakalulu ya at malugud ing Dios. Uling king milabas a atlung bulan, inumpisan tayang piblasan ing kilub ning pisamban. Minuna tayang semasnan at pesantingan ing santuario. A nung nu taya pakiramdaman ing keyang banal a amanu at gaganapan ing pamamirasung tinape. Lerinan taya naman ing manulung simboryo. Semasnan taya at lakwas pang pesantingan ing kekatamung retablo. A nung nu karin, babalik taya ing sadya nang luklukan ning larawan ning Santo Angel Custodio. Iti ngan pamabiblas king pisamban, penigubran tamu king kilub ning migit atlung bulan. Magumpisa ta pa mu. Dakal ta pa larinan. Dakal ta pa pasantingan. Dakal ta pa pisaubsaupan. Ngeni, malugud kung babalita kekayu, parokyanos ning Nuan a Birhen ning Santo Rosario, La Naval de Angeles, a mipuk ya ing larawan ning Birhen Maria king keyang bayung luklukan. King grasya at pakalulu ning Dios, malugud mi yang daraun kekayu, memala ning Angeles, ing retablo ning pisamban maragul. Dakal a dakal salamat king King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. Ginu, babo ning krus, ing Anak mung Jesus, pipusan na la ring sablang sakripisyu ning matuang tipan, kapamilatan ning pamidaun na king kayang sarili, anting misan at alang anggang sakripisyu king kaligtasan ning tau. Bendisyunan me sana iting altar. A nunu ya panibayung miyampang iting sakripisyu nang Jesus. Pagkalub mu kekaming magmasusi kaniting kamatayan nang makaligtas ning Anak mu, ing miganap sana kekami itang kaligtasan a kimtan na para karing sablang malugud kaya. Pagkalub mu kekaming matulang magmasusi king banal nang hapunan, ing mitipun kami naman sanang matula king alang anggang pamangan a sadya na ning Dios para karing sablang tau. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu. Ginu, maragul ing lugud mu kekaming tau. E mu ilelangan mu kami, king tildu mung panaun, tiburan me pa ing Anak mung pakamalan, i Jesus, ban king lasa na at kamatayan king krus, akua meng aligtas ing tau king gapus ning kasalanan at kamatayan. Karing amanung inapse na, dirinan meng sala ing taung maglakbe keti king yatu. Matula me sanang bendisyunan iting krusipihu. Parati na sanang paganaka kekami ing lugud nang e kukupas para kekaming kapatad na. Maging karapat-dapat kami sana king lugud nang alang kayanti. Mabiasa kami sanang maging tapat at anutuki na anggana king miras kami king keyang kayarian. A nung nu kami panayan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kapayapan mantabi kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu gampanan taya ing pamaglukluk king mal a larawan ning Indu at Reyna ning Santisimo Rosario de la Naval de Angeles. Kaluguran kung kapatad, ing larawan ning Indu ning Santo Rosario, La Naval de Angeles, pawaga na ampong papakit ing kasalpantayanan king Ginu tamu. Paganakan na niti ing lugud na ning Dios kareng keyang memalen, a ding e abilang a mala pikalub na king kelambatan na ning panaun. King pamamilatan ning Indu ning Santo Rosario, La Naval de Angeles, mananu na sanang sikan ampong mas lalung lumalam at mamunga ing kasuyuan tamu kaya. Ngeni mamaus tamu ampong manyawad kalam king Ibpa kapamilatan ning larawan a ini. I Maria, ing mal a Indu tamu, ampo ing meging bie na, ing kekatamung mumunang dapat tularan. At king pusu tamu ing larawan, ing gawan tamung tanda ning kekatamung kapanayan king pamanupad king bie ampong misyun bilang Kristiano. Manalangin tamu. O malugud ampo maganakang Ibpa, ikang panibatan at bukal na ning balang kalam na ning bie mi. Apamatulan da ka sana ning malalam a kasalpantayanan ding anak ampo ning balen mu. Ngening lulukluk mi ya king kayang trono ing malalarawan ning kekayung talasuyung i Maria, king titulu nang Indu ning Santo Rosario, La Naval de Angeles, sasambilan mi ing kekaming alang kapupusan a kasalpantayanan at debosyun kekayu. Paintulutan yu pu sana, ngening titimid mi ing kekaming debosyun king Reyna ning Santisimo Rosario, na ikami mismu mibayu ing kekaming bie, at maging larawan na kami naman talasuyu at talatuki ning bugtung mung Anak. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, a mabibie ampong magaring kambe mu at ing Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Viva la Virgen! Viva Indu at Reyna ning Santo Rosario! Viva la Naval de Angeles! Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing tagumpe da ring kekang martir, pagkaluban na kami sanang tula, ing karelang alimbawa, pasiknangan na ing kasalpantayanan mi, at ing karelang panalangin, pagdara ra kami sanang bayun tetagan. Bendisyunan me iting kekaming kapagmasusyan kang San Lorenzo Ruiz, ing mumunang Pilipinong santo, at ding kayabe na. At dakayanan mu kami king karelang tetagan, lugud, at kasalpantayanan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magaring kayabe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Propeta Ageo. Kanitang mumuna nang aldo ning kanam a bulan, ing kadua nang banuang pamagobyernu ning Aring Dario, ing amanu ning Ginu, king kapamilatan nang Propeta Ageo, miras kang Zorobabel a anak nang Shealtiel, gobernador ning Juda, at king matas a paring i Josue a anak nang Jehozadak, antimo ing makatuki. Anti keni ing sasabian ning Ginung mayupayang tutu, ing balen a iti sasabian na, e pa miras ing panaun para ipatali yang pasibayu ing templo ning Ginu. Kanita, miras iting amanu ning Ginu king kapamilatan ning Propeta Ageo, pero panaun na naman kaya, ing ikayu manuknangan kayu karing bale yung deligan tabla, samantalang ing bale a iti makapase yang mengalasak? Ngeni pin, anti keni ing sasabian ning Ginung mayupayang tutu, mibalak kayung miamasamas king daraptan yu. Dakal kayu silbag, dapot ditak kayu mu pinupul. Pasipangan kayu, dapot e kayu kakabsi. Pasiinum kayu, dapot e kayu magkonsuelu. Miimalan kayu, dapot dirimla ko pa murin, at ing taung mekiyu pa, menintunan ya para mu king bulsa nang mitmung busbus. Ing Ginung mayupayang tutu sasabian na pa, mibalak kayung miamasamas tungkul king pangapalyari kekayu. Sukat kong munta karing kewakan, kuma kayung tabla, at ipatali yeng pasibayu ing bale, ban mikakonsuelu kung tuknang kilub na, at ba kung mipaligayan karin, nganang sasabi ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu manakit yang tula karing keyang memalen. Ing Ginu manakit yang tula karing keyang memalen. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu king busal ning kapulungan da ring banal. Idalit yu kaya ing kapurian yu. Ing Israel, tumula ya king keyang kakatas-katasan a miglalang, at ding anak ning Sion, magsaya la king ari rang makamal. Ing Ginu manakit yang tula karing keyang memalen. Terak la sang babie kapurian king keyang lagyu. Panigtigan de karing alpa at pandereta. Uling ing Ginu, matutula ya king keyang balen. Putungan na nong tagumpe ring maluka. Ing Ginu manakit yang tula karing keyang memalen. Ding tapat nang talasuyu, magsaya la king ligaya ra. Pasidalit lang mitmung tula, kilub ding kuartu ra. Purian de karing labi ra, king mitmung kayumuan. Kabang magtalan lang espadang doble taram. Iti dangal ya para karing sablang tapat kaya. Aleluya. Ing Ginu manakit yang tula karing keyang memalen. Ibuklat mo ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam karing amanu ning Anak mu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. I Aring Herodes, tetrarka ning Galilea, abalita na ing sablang bage mangapalyari. Menggulu ya isip kanita, uling ding aliwang tau sasabian da, king i Juan a Maminyag sinubli yang mebie. Ding aliwa naman, sasabian da, king i propeta Elias pepalto ya. Kabang ding aliwa pa, sasabian da, king i metung karing propetas ning minunang panaun sinubli yang mebie. Dapot i Herodes ngana, balu ku i Juan a Maminyag pepatabtab ke batal. Dapot ninu kaya iting taung ababalitan kung darapat kareting bage? At alang patugud, pekikwanan nang akit ne sa i Jesus. Ing mayap nang balita ning Ginu. Lukluk tamu pu. Napansinan yu pu, kareng mengalabasan a mapilan a aldo, deng kekatamung mumunang pamamasa, Babanggitan da kekatamu nung nang milyari karing Israelita, anyang miyugse la karing aliwang bansa. At nung makananu ing Apung Ginu, dininan neng kayapan, mayap a espiritu ing hari, a nung nukarin la miyugse, meging malam ya lub karela. Inya sa ining hari, i Ciro, inutus na deng e gana-ganang Judio magbalik la king karelang balayan, para bang kanita pagawa re ing bale na ning Apung Ginu, ing templo. King karelang pangaugse, o ining karelang pane isipan, pane pagdulapan, ya pin ing makapagbalik la at mibie-bie antimong balayan a tinipunan ning Apung Ginu. At napu kasanting nung balikan yu la retang pamamasa, kareng mengalabasan a aldo, dinispose na la ning ari deng kayang sasakupan, paburen yu lang mako, dinan yu la king karelang pamangailangan, dinan yu lang pamangan, animalis, dinan yu la, dinan yu lang gintu ampong pilak, dayang agamit da king pamiptalakad da king balen na ning Dios. So, mibalik la. At keni ing kekatamu naman dimdam ngeni, anyang kabalik da rening miyugse, nang gewa ra, akalingwan da ing templo. Siguru kabalik da, ing inisip da pa mu reng karelang sarili, at mesanting na la siguru bie. Akalingwan da ne ing bale na ning Apung Ginu. At ing sinabi ra, "E pa oras para gawan ya yan," ngara. "E pa oras." Aning kekatang dimdam nandin i Propeta Haggai, inarapan ning gobernador, ampo ing pamuntuk a pari. Inarapan na la ring tau, at sinabi na karela, "Ing sasabian yu, e pa kailangan talakad, e pa makapanaun talakad, samasan ing mesirang templo, lawan yu," ngana. "Anyang makananu kayung magpakapagal, e yu akakit ing kaganapan. Tanam kayu, akit yu e ko man makaing mamupul." Ing papuntu na nini, obat ating kulang. Bakit? Kasi e ya misentro ing Apung Ginu karela. Inya sa ing Apung Ginu migsalita ya kapamilatan na ning propeta. Sabi na, "O ining makaibie tula kaku, munta kayu king kakewan, kuma kayu karing tabla, at samasan ye, talakad ye ing bale ku. Uling oyan ing makaibie tula kanaku," ngana ning Apung Ginu. Keni pung kekatang dimdam a pamamasa, keni tamu akakit sana ing kekatang tula, o tatsu tamu keni ngeni. Ing bage, sabi nang Apung Noli nandin, inyang makiramdam tamu pu, keta sinabi na, "Yan, bubuklat taya, ikit taya, ining mapilan a gewa tana king pamipasalese kaniting pisamban." Pero antimo sasabian na kekatamu, "We only just began," ngana. "We only just began." Atin ta pang pisaup-saupan. Pero makaibie tula, uling anti ning dimdam tamu king mensahe na ning Apung Ginu king mumunang pamamasa, ikakatula na pala ining kekatamung gagawan. E mu ing melasak la reng mapilan a parti na ning kekatamung pisamban, nya kailangan ta lang ayusan, ba yang maging matibe. King amanu na ning Apung Ginu a kekatang dimdam ngeni, sasabian na kekatamu, "Oyan ing makaibie tula kanaku. Oyan ing makaibie saya kanaku." At para kekatamu pung talasalpantaya, potang maging masaya ing Apung Ginu keng gagawan tamu, karin tamu akakit ing tune nang kabaldugan ning kasalpantayanan. Kaniting kekatang pamitipun, atin ku pang buring pansinan tamu. Anyang minayun 2019, palage ku ali ba mu ing meugun ining pisikal a pisamban. Meugun tamu namang kasalpantayanan. Ne pu. Metung e ku akalingwan kanita, papunta kami pu keni king Dila-Dila, At kayabe king metung a meging pari tane pu ngeni, Father Edgar, yang mag-drive, uling magmisa kami karin. Then, along the way, o bat ing kotse pu, sasakyan mi, pupunta ya kening lele, ne? Kabandalan. Siguru, pilatan na ning Santa Rita proper, papunta king Dila-Dila. Kaybat akit ku la ring deng kuryente, deng poste, kakanyan la, "Parada me, parada me, mamayun," aku. "Mamayun." Siyempre, mengkarugan kami, at aku, nyang ikit kung kasikan, sabi ku, "Diyos ko, nanu kayang mengasira kanini, a?" Anyang miras kami king Dila-Dila, king pisamban, atyu ya karin i Father Ed De Leon, ya pang maka-assign kanita, mengapamulala kami, alang tau king kilub na ning pisamban. Atyu la kilwal. E ta lang arap. Mo ngana e, la bisang magmisa king kilub deng tau uling nandin minayun, lalagitik ya ing pisamban. Sa e mi balu nung ating mesira. So, pakisabi ra, keta ta nang arap, nya semasan da. O sige, aku. Ing bage nyang akit ku la reng tau, safe la kabilyan, uling keta lang lele, sera re ing dalan. Oneng makatakut ke kabilyan, inyang mipatalang aku. Keta kami pala lalam ning canopy. Semento ya pu ita. Nya kaba magmisa ku, tala-talang aku. Pero sabi ku, nung talagang yapin na ita, e di, pero makatakut mu rin pu. Makatakut itang magmisang balu mu, e ka siguradu ketang babo. Pota manabu ya keka. Palage ku aliwa mu aku mitakutan makanyan, dakal la reng mituran karing kekatang pisamban. Mitigatig tamu naman kasalpantayanan. Pero akit tamu, kapamilatan ning milyari ngeni, e la mebawas deng talasalpantaya. E tamu mebawas kapanaligan, uling ing Apung Ginu, pepakit na kekatamu, ke masanting ing kabilyan, ke makatakut ing kabilyan, kayabe taya. Nya patutu, na balang magmisa tamu neng kaya taya papansin, ining sasabian mi pu kekayu, at ikami e mi ya naman apapansin. Timunan din kinta ne pang Apung Jasper, bayu ne binasa ing Ebanghelyo, nanu sinabi na? Ing Ginu manatili ya kekayu. E ku pu balu nung penamdaman yu pin ita. O yan ing mayap a balita, atyu kekatamu ing Apung Ginu. At e ku balu nung masaya i Apung Jasper nandin, amongat keka atyu ya naman nga tamu. Atyu kekatamu ing Apung Ginu. Yes, God is present. And He is most present when we become aware of Him. Potang kikilalan tamu ing kayang pangayatsu. Kaniting lugar, aduan ta king Apung Ginu. Na sana, keni tamu mititipun, bang kanita aliwa mu ing pisamban pisikal a ini ing maging matibe. Nune ing kayang tune pisamban, itamu, itamu mas masanting tang e palak king nanuman pisikal a pisamban. Uling itamu ing tune pisamban na ning Apung Ginu. King pamitipun tamu kaniting lugar, asentru taya sana i Kristo. At king diwa na ning kekatang kapagmasusyan ngeni, kapiestan nang San Lorenzo Ruiz. Atin ya naman metung paganaka kekatamu ing Apung Ginu. Balu tamu, e naman anggang-angga manatili ing pisamban a ini. Ne pu. E naman anggang-angga manatili tamu. Datang ing aldo, datang yang masikan a ayun at mituag tamu. At buri ke pung gamitan ining pamilarawan a ikit ku ketang aldo keng Facebook. Atin pung metung a cup, mug, kaybat makatuag ya. Ating miyugse. Siguru pu reng aliwa kekayu ikit ye ita ne. Mituag ya ing cup, ating miyugse. Nanu ing miyugse? Kape. Miyugse. At atin pung reflection karin. Of course, potang akit mu, mituag ya ining cup, Nanu ing laman na? Buri ke pung gamitan pamilarawan ini kekatamu. Misan a aldo mituag ya naman ing cup tamu. Ne po? Ing kutang, nanu kaya ing laman na ning cup na ning bie ku? Pota kayang mituag ya, nanu kaya ing lumual? Lumual ya kaya ing kasalpantayanan? Mayakit ya kaya ing Apung Ginu mabibie kanaku? Kang San Lorenzo Ruiz, tatakas ya from Manila, Japan. Pero karas na karin, mitaya ya naman bie. Pero ketang kaurasan a ita, antimo waring mituag ya ing kayang cup. At nanung linwal? Matibe kasalpantayanan. Inarapan na ing kamatayan. At ing kayang kamatayan, pisyag na nung nanu ing laman na ning kayang bie. Yapin ing kasalpantayanan king Apung Ginu. O ining sangkan nung bakit magmasusi tamu ngeni. Magmasusi tamu mete ya, pero makapasubali ing kayang kamatayan. Dakal lang mangamate kekatamu, anyang me-COVID, karesiping balen ing kaiting mete. Pero potang mititipun tamu, pagmasusyan tamu ing kamatayan da retang tapat, angga king kamatayan, o ita ing kekatang ikakatula. Uling o ita mu naman ing kekatang pagnasan, at o ita ing pagnasan na ning Apung Ginu. Kening ebanghilyung kekatang dimdam, i Herodes mebigla ya. Kasi daramdaman na la ring tau, ining pepatabtab na batal i Juan Bautista, sasabian da, mebie ya kanung pasibayu. Bakit? Uling atin yang daramdaman ating metung a tau, susundu nang gagawan ining makapagtaka, makapagmulala. At kaybat na nita, ngana makanyan, pepapate ke i Juan Bautista, ngana. Ninu kaya ining taung ini? At buri neng akit, but he was so anxious. Ne? Magugulu ya isip. I Jesus, wa mete ya, pero sinubli yang mebie. Ing kutang, mabibie ya pa kaya king kaya Santa Iglesia? Mabibie ya pa kaya kekatamu? San Lorenzo Ruiz, uli ning kayang pamanuki kang Kristo, pepakit ne king kayang bie angga king kamatayan. Nandin pung abak migmisa ku naman Dolores, aganaka ke pu itang metung a pari, anyang atyu ku pa Zambales. Mahilig ya pung mag-diet. Mag-diet ne pung mag-diet. Special pa ing kaya, pane gule. Kaya atin ya pang veggie meat. So, misan anyang akit ke, pilan bulan ita, anyang akit ke, Father Bobby, aku. Ot bisa kang kumaba bie, ngaku. Ot bisa kang kumaba bie. Linawe na ku pu e makapakibat. E? Migulu ya kanu isip. Then afterwards, migbalik ya ketang kayang normal a pamamangan. Neng kai metung ya naman dapat kutang tamu pu ini. E mu itang bisa tamung mie, dapat lawan tamu naman, nanu ya kaya ing kabaldugan na ning kekatang kamatayan? Potang mate tamu, nanu kaya ing aganaka ra kekatamu? Kanser? Diabetes? Daragul ka puso? Ya pu ing aganaka ra ita? Sana maging inspirasyun ya kekatamu i San Lorenzo ampo ring kayabe na. Na ing kamatayan tamu akit taya sana metung yang pamipatutu ning kekatang kasalpantayanan. At ing kasalpantayanan a yan, pagnasan tamung masese ya lalung-lalu na kilub na niting pisamban. Pangadi yu ku pu, pangadi yu la ring kapatad a paring atyu keni, ampo ring kekatamung arkidiosesis, ban king kekatamung abe-abe pamaglakbe, sunlag ya i Kristo king kekatamung daraptan, king kekatamung gagawan, king kekatamung pamiugnayan. Amen. Kaluguran kung kapatad at kalupang bininyagan, ing kabiasnan a ibat babo magdalang kapayapan, ganaka at mayap a pilubluban. Ibuklat tala ring pusu tamu king dibinung kabiasnan para karing kekatamung pamangailangan at ing pamangailangan ning mabilug a yatu. Ing kekatamung sabian, Ginu, tingiran mu la ring mamaklis keka. Ulitan taya pu. Ginu, tingiran mu la ring mamaklis keka. Para karing sablang makatagulaling king obrang pastoral, mananu na sanang ing mapakumbaba rang pangayatyu, pagdala nong kapayapan, pamidamayan, at pamisanmetung king lugud ding mipagkatiwala king karelang pamaningat. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu la ring mamaklis keka. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, ila sana anting talasuyu ring tau, magdala lang kapayapan at kaayusan karing magulu nang dake ning kekatang bansa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu la ring mamaklis keka. Para karing sablang alang obra, king malagwang panaun, mitatag la sana ring bayung kapanintunan, bang makapagbalik ing karelang dignidad anting tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu la ring mamaklis keka. Para kekatang ngang makatipun keti, ban pagmasusyan ing lugud ning Ginu, kalingwan tala sana ring kekatang kamua laban king aliwa, at ilele ring maimut tang ambisyun at kapagnasan, mitmung kababan magobrang miyabe-yabe, bang italakad ing metung tune lipunan Kristiano. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, tingiran mu la ring mamaklis keka. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a mayupayang tutu, pagmulan ning kabiasnan at kapayapan, pakiramdaman mu la sana ring kekaming panalangin. Mananu na sanang king pusu at kaisipan, magtiwala kami keka, ban atalakad ing metung a lipunan, a nanu ing dibinu mung kaburian, ing magari at matupad. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Maragul yang kapatad, manalangin kayu, kanita ing kekayu at kakung daun, matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming mikilalang, tanggapan mu la sana reting ain ning kekang balayan. Kabang parangalan mi ing kasakitan da at kamatayan ding kekang martir, di San Lorenzo Ruiz at ding kayabe na. Na makananu ing Eukaristia, pikaluban na lang sikanan lalam ning pamaglupig, papanatilian na kami naman sanang tapat arapan ning sablang kaligaligan at kapagsubukan. Iti adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ding banal mung martir, di San Lorenzo Ruiz at ding kayabe na, tiken da ing alimbawa nang Kristo at dinaun da ing karelang bie king kaligayan ning kekang lagyu. Ing karelang kamatayan, bubulalag na ing kekang upaya a saslag king kaynan ning kekaming pangatau. Pipilinan mu la ring maina, at gagawan mu lang matenakan at talapatutu keka, kapamilatan nang Jesucristo a Ginu mi. Uli na nita, kambe da ring koro ring sablang anghel karin king banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, at ngamin ngan kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing metung lelangan matampa na kang pupurian. Uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu. Bang keta manibat king kayaslag na ning aldo, angga na king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli na nita, o Ibpa, panigapu mi, palukub ampon pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a darala ampon daraun mi keka. Ban magawa lang katawan ampong daya ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami, king pagmasusyan mi la reting misterios. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu, ampo para karing sablang tau. Bang kanita, mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Pasyag tamu ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni kaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua. At lalu na masadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie ampong banal a sakripisyu. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan meng midaun king bie na, a pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kami ngan misut keka. Pagkalam mu sana, king kami ngan mipasiknangan king katawan at daya na ning Anak mu, mikatmuan kami king Banal nang Espiritu, at maging metung kami mung katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu, muna kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol ampong maligaya mung martir, kambe ri San Lorenzo Ruiz, Santo Domingo, ampon i San Pio Kalima, at ding sablang banal. Pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan ning kapayapan ampong kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu, a kasalukuyang maglakbe keti king yatu, kambe ning talasuyu mu i Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ning mabilug a kapulungan a gewa mung sariling keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman ming panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu la mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula ampon memuna keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. King mitmung lugud at kapasalamatan, abe-abe tamu pu ngening maus king kekatang Ibpa at ngan tamu ngan manalangin. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kalikalikan. Kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios, Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing kayang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan me ampong pisan metungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan nang Kristo. Kapayapan pu kekayu. Ini ing Kordero ning Dios, ini ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Para king organisadung pamakinabang, tukyan tala pu ding CGC o usherettes, nung nukarin tamu maglinya. By the hand ya pa mu rin pu ing pamakinabang. Salamat pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang mamunga ya kekami iting Eukaristia. Ding galang patinggap mi keka, kaniting kapiestan ding kekang martir, di Juan a Lorenzo Ruiz at ding kayabe na, pagdala ra kami sanang kaligtasan at kapayapan. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu. Pamagtagulaling king Indu ning Santo Rosario, La Naval de Angeles. Reyna ning Santo Rosario, ing kekaming Indu ning La Naval de Angeles, dururup kami ngeni bilang metung a memalen, magsaya king labanan a delanan at penyambutan. Metung a pangakung binye at metupad. Metung a panaun a milabas at anggang ngeni mabie keng pilubluban mi. Lugud a tinggap mi at ablasanan. Ing patulunan yung inawad mi at pasalamatan. Ing Apung Ginung pupurian mi, ing Apung Ginung sasamban mi. Mal ming Indu, kabang ding labi mi mamapse lang maneneng pangadi, ding gamat ming tatalan karing butul ning Rosario, ding kekaming tud makasiklaud, ding mata mi makatangad la keka. Ikami pu, manikapu kaming miyuman king kekayung pakalulu, kekayung kalam, kekayung lugud. O Indu ning kapayapan, ipanganak mi ing Ginu karing pusu mi, ipanganak mi ing kapayapan king yatu, ipanganak mi ing Verbong mamie kapaldanan king eganaganang kasakitan, magwagi king kasalanan kapamilatan ning lugud, manyambut king kamatayan, at magdalang alang angga kekami, alang anggang bie kekami, at kalupa na niting minsan memilatan ka para king pamagwagi ning kasalpantayanan kareting isla mi. Panalangin mu kami ngening oras pung ini, king kekaming pamipagkal para king katutuan at hustisya, para king pangalaganap ning kapayapan at lugud nang kang Kristo. O Reyna mi, Indu ning Balen Angeles at bansang Pilipinas, king kekayung malugud a gamat, dadalan ye i Jesus, ing kekaming Dios, ing kekaming Ari, ing kekaming Talapangabus. Dadalan ye para kekami yang samban at pagsilbian, para luguran at pauli na akit mi ing kekaming pangakabus. O Indu at Reyna mi, agyaman pu at mangalati la dening pusu mi, maragul naman pu ing kekaming lugud kekayu. Anya aduan mi pu, ing datang kayu at makisaut kekami, kayabe ning pakamalan yung Anak, para bendisyunan ing kekayung mayubung pangayatsu, para lamnan yu kami at papanatilian king kekayung lugud at lingap. Afiat a Magnificat king Apung Ginu. Para ikayu pu, dalan yu kami king alang kapupusan mung kaninung lagyu ngeni, ngeni kami mamaus at misan metung. Amen. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad tecum clamamus, Ora pro nobis sancta Dei Genitrix. Manalangin tamu. O mayupaya at alang anggang Dios, a misadya king katawan ampong kaladua na ning maligayang Virgen Maria, maging karapat-dapat a pagkasautanan ning kekang Anak, king pamakiagum kambe ning Banal a Espiritu, pagkalam mu kabang pagsayan mi ya ing kapigaganakan keya, mikabus kami sana karing kasalukuyan a dewakan at alang anggang kamatayan, pauli ning kayang maganakang pamamilatan. Kapamilatan na mu ring Kristong kekaming Ginu. Amen. Maria, kambe ning malugud nang Anak, bendisyunan na katamu ngan. Lukluk ta pu sagli para pu karing mapilan a kapabaluan. Mumuna pu bukas, kaybat na pu niting kabengian ing kekatamung enthronement rites and unveiling of our sanctuary and altar. Bukas pu magumpisa ning kekatang Triduo para king kafiestan at solemnidad ning Los Santos Angeles Custodios, Holy Guardian Angels. Ding pung kekatang misa para king Triduo, 6:30 a.m. Triduum prayers to the Holy Guardian Angels, and then 7 a.m., alas 7 na pu ning abak, ding kekatamu pung Triduum Masses. From September 29, Friday, bukas pu yan, angga pu king October 1, Sunday. At para pu king daratang nang solemnidad da ring kekatamung Los Santos Angeles Custodios, on October 2, Lunes, ing pung kekatang misa king solemnidad da ring Santo Angel, alas 7 na pu ning abak. Bukas mu naman pu magumpisa ne ing kekatamung nobenaryo, parangal king Indu at Reyna ning Santo Rosario, La Naval de Angeles. Ding kekatamu pung schedule, magumpisa pu bukas, September 28, angga pu king daratang a Sabadu, October 7, 5:15 p.m., praying of the Holy Rosary, and then 6 p.m., kekatamu pung banal a misa. Ding pung mekumbirang pari, reng peka anak, ali pu, reng pung peka senior pung clergy king kekatamu pung archdiocese. Magumpisa ya pu yan bukas, September 28 until October 7, Sabadu. At king daratang na pung solemnidad ning Indung Santo Rosario, La Naval de Angeles, o reti pu ring kekatang mass schedules. 5 a.m. Kapampangan, 6:30 a.m. English, 8 a.m. Kapampangan, 9:30 a.m. ampong 11 a.m. English. Alas 2 na pu ning gatpanapun Kapampangan, 3:30 English, 5 p.m. Kapampangan, 6:30 English, at ing katataulian pung misa, alas 8 ne pu ning bengi, Kapampangan. Dakal a dakal a salamat pu kekayu at makibalu na kayu mu pu karing kekatang schedules, makapaskil la pu king vicinity ning kekatamung parokya, and at the same time king official Facebook page ning kekatang parokya, Holy Rosary Parish, Pisamban, Maragul. Salamat pu kekongan. Mayap a bengi ning Dios pu kekayu ngan. Good evening pu kekayu ngan. Malungkut ko ata. O, palakpakan taya ing Apung Ginu. Dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Ing kanakung pamamie kapasalamatan is not enough. Inya pin pasalamatan taya ngan ing Apung Ginu. Masaya kayu, matula kayu, matula ta ngan, uli na ning biasa tamung pasalamat. A gratitude heart is a happy heart. Nya kailangan pu masaya tamu, ne? Buri tayang pasalamatan ing Ginu, siyempre mumuna ing dili, pasalamatan taya ing kekatamung kaluguran a Arsobispo, i Apung Dong, king keyang presensya karing amanu na. Dakal pung salamat, Apung Dong. Ding pung kapatad a pari, karing bisita tamung pari, atin mu na naman lugud king Holy Rosary, king Birhen Maria, Santo Domingo, ampo pa i Papa Pio, ampo i San Jose. Atilu pu keni pasalamatan. Dakal pung salamat, Amongs. Salamat pu karing eganaganang sinaup. Atin pung sasaup, e ra man buring sabian ing karelang lagyu. Dakal pung sasaup, pero balu ku atin pa murin kulang. Inya pin pu ini pa mu ing pepayari tamu. Kaimportante na pu niti, oneng ngeni mekaba ne ing pisamban, kanita pisamban putut nga tamu, ngeni pisamban ing maragul, ing pisamban a maragul. Dati pu kapit na ya mu, at deng tau atilu keng lual. Kaybat deng saken atyu la keng lual mu na naman, lual na ning patio. At karing mengalabasan a aldo, uran-uranan tamu, lulub ing danum keng pisamban. Pero ngeni pu, ali na. Inya pin, deng saken ilub yu no pu kening patio, at lungub ta na ngan, mipagyu ta na ngan kanyan. Amen. E ku no pu babanggitan detang sinaup, dakal la pung sinaup, taga keti, e taga keti neng misan, abroad, para sumaup la pu, potang muli la, munta la keti at magbisita. Den pung aliwa, mig-birthday la, pigmisa ku la, at ing karelang tinggap a regalu, babie da pu keti. Nya nung bisa kong pamisa, amen. Ne pu, at ita pung bisa pamisa, kaybat detang tanggapan yung regalu, ibie ta la pu keng pisamban maragul. So, kekayu ngan pu, PPC, deng CPC officers, deng mandated organizations, deng malanghel a boses, palakpakan ta la pu reng choir tamu. Ditak ya mu pu ing pasalamat ku kasi e pa miyaring pisamban e. E, potang mayari ya. At saka e tamu pu mengumbira kareng sinaup, uling ditak ya pa mu ing kekatamung ayari. Pota pung pa-rededicate ta ing pisamban, pa-bless ta ya, karin ta no pu kumbiran deng sinaup para ma-restore ing pisamban tamu. So, ring mandated organizations, kanita pu nyang dinatang ku keti, magplanu kami, deng engineers ampong architects, kaybat e la rugu misadsad, inyang e la misadsad, magplanu, melungkut kami reng aliwang kayabe keti, oneng dinatang ya pu ing metung a architect, Alwagi Group, pamanimunan nang Architect Isaiah Carreon, anggang ngeni pu ya ing sasaup keni. Palakpakan ta ya ing Alwagi Group. Alumnus ne pu ning Holy Angel University, kaybat mig-volunteer ya pu keni. Siguru pu, dagdagan ku na ing kapasalamatan, potang pa-bless ta ning eganagana. Nya, anti mu rin deng Adrian Sisters, atyu la pu keni, palakpakan ta la. Kimbira ta la mu na naman. So, ikayu eganagana, ne pu, dakal a dakal a salamat, at manibat bukas keni na pu ing Santa Misa, ing ganapan ning Santa Misa. So, kekayu ngan pu, eganaganang megobra, migsakripisyu, mengadi, menalangin, minye saup, migsakripisyu, kekayu ngan pu, dakal a dakal a salamat, ing Dios ya pung bala kekayu. Dakal a dakal a salamat pu. Atin ku pung patagal, ne? Salamat mu naman pu karing suporta king project na pu ning kekatang Fiesta Committee, devotional booklet ya pu. Atyu la pu keni ring novena prayers ampong aliwa pang panalangin in honor of our three most holy patrons, the Holy Guardian Angels, Our Lady of the Holy Rosary, La Naval de Angeles, and Apung Mamakalulu. Atin pung booth king kilwal, reta pung bisang maglimus kareting devotional and novena prayer booklets, malyari pu. Dakal a dakal a salamat kekayu ngan. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la pu reng buntuk yu at aduan tamu ing bendisyun na ning Apung Ginu. Ing Dios a malugud, a mebisang mangabus king ketawan, king kapamilatan ning kayang Anak, a beit ning Nuan a Virgen Maria, papangintuliran na kayu sana king labis-labis nang bendisyun. Amen. Kamtan yu sana king sablang pinandit at nu man karin, ing kayampunan ning Nuan a Virgen, ngening king kapamilatan na, pangintuliran yeng tinggap ing mismung panibatan na ning bie. Amen. Ikayung sablang mitipun keti kaniting kayaldawan, bayang pagmasusyan ing kayang, ing kapigaganakan kaya, kambe ning mayumu yung debosyun, mantabe sana kekayu ing tula at kapayapan, a pamangaintulid kekayu king ablas karin banua. Amen. At king kapamilatan ning panalangin at meritu ning Nuan a Virgen Maria, bendisyunan na kayu sana ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Iting misa daun tane, ume tana ngeni at dala tamu ing kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Misan pa pu, Viva la Virgen! Viva Indu at Reyna ning Santo Rosario! Viva la Naval de Angeles! Mayap a bengi pu kekayu ngan, malyari ta pung lumapit king altar, ban i-venerate ing relic ning